Sen o marszałku. Świat sunący wbił się na skałę i dalej wieczność nie płynie. Codziennie o tej samej godzinie umiera w mym sercu marszałek. Nie cierpi, nie walczy, nic nie żegna. Siwe oczy na świat otwiera. Ja tylko jedna nie wiem, że umiera. Wszyscy przeczuwali od dawna, przewidzieli, przygotowali swą dzielność. O Boże mój, ja nie zgadłam? Wierzyłam, że jest nieśmiertelny? Teraz co dzień o tej samej chwili spadają z oczu mych łuski, oto głowę ze znużenia chyli zamyślony, jak posąg etruski. Oto z rąk wypadają insygnia, buława grzmi o posadzkę i na czole rzeźbionym stygnie myśl zaskoczona znienacka. Nie wiem, jaki przypływ ze skały zedrze świat i czy świat dalej popłynie. Co dzień o tej samej godzinie umiera w mym sercu marszałek. Powrót. Wracam do prostych rzeczy, do pyłów tańczących w próżni, do małego ślepego pająka, co się barwą od ściany nie różni, do drążących w słocie okiennic głośnego, gorzkiego szlochu, do szpar ciekawych w podłodze, pełnych zagadek i prochu. Wracam z zawiłej drogi zwycięskiej. Wracam z podboju do tajni mysiej nory, ukrytej w kącie pokoju. Do strasznej śmierci dzięcioła, do przygód okropnych jeża, do niepojętej ucieczki sowy i nietoperza. Coraz jest prościej, ciszej, coraz bezpieczniej. Jaśniej wracam, jak smok znużony, do starej, starej baśni. Straż. Sen o brzozach przydrożnych tuż za krzesłem stoi. Sen o znanym gościńcu, rowach, kędy kwiecie, poziomek już rozkwitło gra. Niby na flecie, sen. I coś szepce biednej głowie mojej. Od jego kolorowych piór, jak od witraży, cień jest koło mnie inny, dziwny i omylny. Rozbija się uliczny gwar, jak proch. Bezsilny, o te gałęzie brzus, o poziomkowe kwiecie, o was, storczyki moje, kiedyś rwane w lecie, o łątek lot, co się nade mną waży, o drganie cichych strun, gdy je rzęsami trącę, o wszystkich bratków serca koło mnie czuwające. Batikowa ballada Marii z Kossaków-Pawlikowskiej. Fragmenty. Na miedzianej osnowie tkacz jedwabiem tka. Miała czarna dziewczyna skrzydlatego lwa, nie karmiła go chlebem, nie poiła go wodą. Któż wie, czym go żywiła? Może własną urodą na tej tkaninie jedwabnej. Szły drzewa karłowate, jak nieskładane wyrazy od studni, gdzie dziewczyna do następnej oazy. Owoce z nich spadały, kule złote, bezlistne, na szorstką pierś pustyni, na piaski nienawistne miedź rozpaloną od słońca.
stał namiot. Śród płaszczyzny chwiejny od strusich piór, niebieskich aksamitów, płowych tygrysich skór, niedaleko staw płotny, bambusami zasnuty i do pola łańcuchem ranny mocarz przykuty. Sam jeden pośrodku bajora. Leciały z dala ptaki w trójkątny spięte klucz, lśniąc od diamentów w dziobach pawich w ogonach ucz. Stanęły kołem nad zatrutym bajorem, odezwały się potężnym, mosiężnym klangorem. Na ratunek królowi! Czy to pawie, czy żurawie, czy dziewczyna była nimdyjską królewną? Nie wiadomo na pewno. Czy siostrą była, czy córką związanemu królowi? Niech tkacz opowie. Miłość. Przez dni jesiennych słodkie zamieranie, przez dymy ognisk, jarzębin, różaniec, przez jaskółczane, krótkie do widzenia, które wiatr wczoraj w ciepły deszcz pozamieniał. Proszę cię, święta i wieczna jesieni, niech się już moje serce nie odmienia. Przez liści tuman, co się w parku kręci, przez szron na miejscach letnich sianorzęci, przez oddalenia i przez niepamięci, przez śmierć, co zawsze jest nie do pojęcia. Proszę cię, wierna i Boża służebno, niech zginie serce, jeśli jest potrzebne. Jeśli tak trzeba, jeśli nie żal ci rozkwitu lata, skoś to, coś skazała, czy kłos, czy owoc, czy kwiat niedojrzały, wytnijcie ogród moja, dom podpalcie. Ale przez obietnicę i przez wypełnienia, przez lęk miłości o mękę rodzenia, zaklinam ciebie, o święta jesieni, niech się już moje serce nie odmienia. Oczekiwanie. Jesteśmy cisi oboje, jak dwa gołębie przed burzą. Tęsknoty i niepokoje w dali się chmurzą. Boję się. Pogoda nad nami lekko oddycha, na niebie jutrzenka młoda stoi tak cicha. Daleko pod barwną tęczą znak, niewiadomy nikomu. Może za chwilę zadźwięczą pomruki gromu. Jesteśmy senni i cisi jak piasek wichrom powolny. Wysoko grom losu wisi, runąć niezdolny. Bądźcie wy ze mną. Bądźcie wy ze mną, jabłonie, jabłonie, śliwki kwitnące, śnieżnobiałe wiśnie, kiedy się sen mój spali i rozpłyśnie. Bądźcie wy ze mną, niech mi będzie jaśniej, niepokalane wy i wy kojące, gdy się w pomroce zbłąkam i roztrącę. Bądźcie wy ze mną, gdy spłonie i zgaśnie słońce na niebie i serce w mym łonie. Kwitnące śliwki, śnieżnobiałe wiśnie i wy, jabłonie, przeźroczyste jabłonie. Rzeczułka. Wodo śpiewaczko, wodo samograjko, zarosłaś rzęsą, niezapominajką, schowana w trawie śród torpów zapadła, bulkoczesz na dnie, swą fletnię zjadła.
Świergoczysz szybko, niejasno, lecz zwięźle, w mule, pod którym piosenka twa grzęźnie, pchana przemożną, nieotwartą chętką, by coś oznajmić. Prędko, prędko, prędko. Znowu mam suknię i włosy dziewczęce. Zbiegam pod struny twe, podkładam ręce, na trzcinach lekkie chwieją się motyle, twarz potrącając, którą do cię chylę, pośród gęstwiny, co gorącem bucha. O moja, o siostrzyczko, słucham, słucham, słucham. Gobelin. Czy można się bawić ptakami, jak piłkami, sikorką, pliszką, wróblem, sójką, gilem, jak motylem, skowronkiem, jak dzwonkiem, kawką, jak zabawką? Tak czynią anioły, gdy chcą mieć dzień wesoły. Jeden poucza kukułkę, na ręku ją trzyma, a ona, zawstydzona, wodzi za każdym słowem oczyma. Drugi poprawia na szaro wróble, kolorowe od krzyku, a trzeci każdym ręku trzyma po zawiśnionym czyżyku. I gdy się, choć rozdzielone, jeszcze bardziej kłócą, przychodzą anioły najmłodsze i łagodnie im pieśni nucą. Jest w Poznaniu. Jest w Poznaniu na operze Pegas. Jak chce, to on leci, a jak chce, to biega po Sołaczu, Łazarzu, po Krętej, po Młyńskiej. Czy nie tak, panie Gulczyński? Naszego brata jakiż los cichy. Ledwo znać po nim, że oddycha. Przykurczył się, przyczaił, płaściutko, nizinnie, nie wiadomo. Idzie, odbiega, czy płynie? Jeszcze nie przestraszą go, a już się stracha. Nie tak, jak ten tam, na dachu. Są panu młodzi chowani po ciemku. Mają skrzydła związane tasiemką, pod koszulą, na grzbiecie. Swędzi to ich i gniecie, ale jak dorośnie, może to poleci. Jeśli nie jak Puszkin, niechby choć jak Krasiński. Czy nie tak, panie Gulczyński? Może to i lepiej, może to i zdrowiej nie dowierzać nadto Pegazowi. Ledwo człek wygramolił się i usiadł, pędzi. Leci z wrzaskiem cały świat. Ach, milicja, ach, Gulczyński, zsiądź pan, zsiądź. I przyjeżdża straż pożarna człeka zdjąć. Powiadają, że pijamy i czuć wińskiem. Czy nie tak, panie Gulczyński? Więc może ci młodzi we własnym przemyśle wznoszą się na skrzydłach, aż górą siśnie. Ani ich besztać, bo nie dosłyszą. Ani zdjąć ich stamtąd, wysoko wiszą. Tylko zarży ku nim skrzydlaty kolega na operze w Poznaniu stojący Pegas. Loty wspominając, źrebięce w dzieciństwie. No, czy nie tak,
Panie Golczyński.